is one of the districts in central Java. Jepara is popular with the name Bumi Kartini because it has strong connection with national heroes Raden Ajeng Kartini, a great Javanese woman who fought for emancipation and right of women in colonial period. Jepara seems have many nicknames. The city also called as the City of Craftsmen. One of them is weaving. The village, known as the largest weaving production in Indonesia, is Troso village that located in Pecangaan subdistrict. Craftbeads production is traditional woven fabric that commonly called as Troso woven fabric. Saya merupakan generasi keempat dari kakek penerus tenun yang pada waktu itu secara turun-temurun tenun troso menjadi satu pekerjaan keluarga. Mr. Abdul Jamal is a craftsman, also a woven troso entrepreneur. It has been decades Mr. Jamal is dabbing as a craftsman of woven troso. Pak Jamal also served as a charik or secretary in this village. He is one of the figures who advancing troso weaving. Pak Jamal used to learn and inherit weaving knowledge from his parents. So many ideas and breakthrough come from him. All he does to keep troso weaving craft still alive and also popular in the world community. Kami hanya mendapatkan informasi bahwa tenun troso ini dimulai itu kira-kira tahun 30-an. Namun perlu diketahui bahwa tenun troso yang ada sampai hari ini itu memang sejak sebelum Indonesia merdeka sudah ada. Yang dahulu pertama kali dibuat oleh Mbah Senu dan Nyi Senu. Ini jelas makam beliau juga ada dan para tokoh masyarakat sesepuh juga menyampaikan bahwa cikal bakal tenun troso itu ya Ki Senu dan Nyi Senu. At the first time, troso woven is used by Ki Senu and Nyi Senu in a meeting with the great scholar. He is Datuk Gunardi Singorejo while preaching in the Troso village. At that time, this fabric only made specially to complement famous and respected people in the society. Hanya ada alat tenun yang merupakan alat tenun tradisional dan bahasa sekarang itu tenun gendong atau tenun dek-dek itu yang digendong itu. Kalau kita melihat ini bisa kita lihat di apakah tenun tradisional yang ada di NTT, ada yang di Lombok itu seperti itu. Mulai generasi kakek saya itulah yang saya tahu itu membuat sarung semacam sarung goyor. Motifnya juga tidak bagus-bagus amat, hanya garis-garis. Kira-kira tahun 55 pada saat itu di sini sudah ada koperasi tenun sarung pada saat itu sudah moncer, bahkan dikunjungi pada saat itu kalau tidak salah Dinas Perindustrian Jawa Tengah pada saat itu. Kami masih kecil, kemudian kira-kira tahun itu tenun yang lebarnya kira-kira 60 atau 80 cm, enggak seperti lebar seperti ini. Tapi sekarang ini sudah dilebarkan, itu kira-kira tahun 68. Saya pertama kali membuat Troso Festival yang isinya adalah karnival, itu adalah tahun 2013. Bahkan pernah
membuat rekor muri, yaitu kain tenun motif Nusantara terpanjang. Ya pada situ tim juri menyatakan bahwa kain kami sepanjang 217,4 meter. Dan ini pernah mematahkan rekor kain terpanjang yang ada di Pontianak. Troso weaving is a cultural heritage that has existed since the establishment of the Islamic Mataram Kingdom. A long time ago, this weaving was only plain motif. As it developed, the uniqueness of Troso woven began with patterned, but not only traditional, classic, or ethnic nuances. This weaving also combined modern with contemporary motifs. Kami dituntut untuk selalu membuat kreativitas, berinovasi dalam hal desain, motif, warna, maupun bahan baku benang. Tetapi karena memang kita kreasinya memang keturunan orang tenun yang selalu menggambarkan satu motif desain dan seterusnya, akhirnya kita secara turun-temurun selalu mengembangkan daya kreasi, imajinasi yang ada pada diri kita masing-masing. Jadi antara perajin satu dengan yang lain juga akan berbeda. Masing-masing juga memiliki ciri khas tersendiri. Dan sampai pada akhirnya kami menciptakan 4 motif asli Troso. Filosofi yang kami ambil adalah sesuai kewilayahan dukuh yang ada di Desa Troso. Ini adalah motif asli Troso yang diberi nama Kedawung. Ini diambil dari salah satu nama dukuh di desa kami yang notabene warga setempat di dukuh tersebut adalah perajin bambu. Kemudian yang kedua adalah motif ampel yang di situ merupakan tanah pertanian, lahan pertanian, dan ada peninggalan satu masjid wali yaitu Masjid Dato Ampel. Kemudian yang ketiga adalah motif Belik Boyolali yang ada di dukuh desa kami yang notabene dulu merupakan satu muara air sehingga warna dasar biru kami ambil merupakan filosofi kejernihan dari warna tersebut serta tanaman-tanaman yang sangat subur di wilayah tersebut. Dan yang keempat adalah motif si cengkir, lahan yang untuk tanaman pohon berkayu seperti pohon kelapa, pohon durian, dan seterusnya, sehingga kami gambarkan dalam bentuk motif tersebut. Ini adalah kekhasan yang dimiliki dalam prosesnya sehingga muncul motif yang mungkin tidak simetris. Ini justru menjadi ciri khas. This is what makes this Troso woven motif are different and unique because the idea is taken from the name of village with the geographical and historical element in the village.
memang sangat luar biasa dengan daya kreasi dan inovasinya, serta kekhasan yang sampai hari ini dipertahankan sebagai warisan budaya nenek moyang dalam sisi kerajinan tenun troso. As it developed, the uniqueness of troso woven began with patterned, but not only traditional, classic, or ethnic nuances. This weaving also combined modern with contemporary motifs. Even though this pandemic period has had major impact at the decreasing sales of troso woven, the Society of Troso Village is survived. They continue to innovate and transform their activity to digital platform, which is selling the fabric weaving via internet. So their business still survive in this difficult time. That society is continuing all effort to keep sustainability and pride of troso weaving craft that has been going on from generation to generation is maintained. Besides troso weaving, Jepara is also best known as a world-class carving city since the 19th century. Senen Village is one of the craftsman villages famous for its three-dimensional relief carving. In Senen Village, there are dozens of residents who become wood carving craftsmen. It is said that the story of wood carving in Jepara has existed since it was still part of the Kalinyamat Kingdom. That is the figure of Sultan Hajirin, a Chinese merchant, husband of the Kalinyamat queen who has the expertise to carve wood. Then he shared his knowledge with the community until now. The wood carving craft continues to survive and develop by generation to generation. In Senenan village, there are dozens of people who are wood carving craftsmen. Mr. Sumut Trasip is the first person who became a wood relief carving craftsman in Senenan village. He teaches relief carving to young people in Senenan village. One of them is Mr. Gini San in Lao. Dahulu waktu saya masih SMP, bapak saya yang namanya Pak Sumo Tasrip dari Senenan ini mengembangkan relief atau seni ukir relief. Memang bapak kami itu dulu sekolahnya di STN Jepara, jurusan ukir. One of Pak Gini's students is Pak Kartono. He started learn about wood carving since 1980 from Pak Gini Sunarto. This 44 years old man, a local of Senenan, has lived side by side with wood carving since his childhood because Pak Kartono's father was a wood cutter colleague. Dulu saya belajar itu yang dibikin atau yang dikerjain itu kecil-kecil barangnya. Satu. Yang kedua itu dulu itu relief monoton, hanya itu saja. Dan sekarang itu misalnya lukisan, sekarang diukir. Di zaman dulu tidak ada. Alat pahat ya begitu, berkembang juga. Dulu tidak ada coret, tidak ada kol, sekarang ada macam-macam. Dulu itu pahatnya itu sederhana sekali. Jadi waktu itu memang generasi muda semua, Mas. Jadi yang tua-tua enggak waktu itu. Karena yang tua-tua andai kata ngukir, ya ngukirnya sudah terlanjur mengukir ukir biasa, bukan relief. Jadi relief itu khusus dulu itu bapak kami itu mengajari anak-anak itu relief itu.
Saya sangat mencintai ukir relief. Sampai sekarang saya masih ukir. It is not easy to be a relief sculptor. A relief sculptor is like a painter. He must have a natural talent that must be constantly honed. Relief itu mahakarya menurut saya. Justru yang mahakarya itu harus dikembangkan, dirawat, dan begitu. Jangan ditinggalkan. This three-dimensional relief carving uses teak wood as the main raw material because it is teak wood that has the right characteristic for making this artwork. The manufacturing process itself takes 1 to 3 months or depending on the design and complexity. As time goes by, Mr. Kartono's 3D relief wood carving business has experienced a significant increase. The future of this high-quality artwork seems to be a danger due to a shortage of carving craftsmen. Then he decided to share his knowledge with his brother, neighbor, and his young child. All he did to keep the carving craft from become extreme. Keinginan saya itu ingin tadi ilmu saya biar diteruskan generasi yang sekarang seperti anak-anak saya. Makanya saya sampai sekarang masih ngukir, itulah yang bisa saya lakukan. Kasih contoh. Finding the younger generation who want to be relief sculptor today is very difficult. It is unfortunate if the expertise that is the wealth of this cultural heritage is lost just like that. Dunia internasional itu memandang relief itu bukan hanya karyanya, tapi juga hasil tadi, tenaganya harus dipikirkan. Selama ini yang kami rasakan di sini banyak dijatuhkan dari pihak luar, mengatasnamakan mebel Jepara, tapi di luar itu buat nipu orang. Yang banyak itu seperti itu, tapi kami pun juga dapat kesulitan di situ. Suka dukanya tuh banyak ya Mas ya. Mesti ada sukanya, ada dukanya. Dukanya itu ya tadi Mas bilang, apakah Mas pernah dibohongi atau gimana? Sering. Orang itu tidak mungkin bagus semua, jujur semua tidak mungkin. Saya harus siap menghadapi itu. Kesiapan saya menghadapi orang-orang seperti itu, saya punya cara. Cara saya, kalau saya dibohongi, itu saya punya keyakinan nanti saya itu diganti. Dan kami sendiri tidak bisa melanjutkan usaha bapak saya itu, sehingga akhirnya ya demikianlah
para tetangga atau lingkungan yang bisa mengembangkan sampai sekarang. Anak saya yang sulung tuh bantu saya. Dia pasang ke internet. Kelihatannya yang kayak saya, kelihatannya tuh yang bungsu, yang kecil. Ini kelas 3 SD. Kelihatannya itu namanya. Harapannya gini kemungkinan setahun ke depan kan itu terangkat lagi loh. Harapan saya terangkat lagi teman-teman ukir itu khususnya relief itu bisa terangkat kembali. Moreover, this typical Jepara relief carving craft has no doubt of its quality in the country and abroad. It seems that its love for sculpture really needs to be cultivated from an early age. Tapi saya yakin suatu saat relief akan jaya lagi dengan kondisi alam yang berbeda. Saya ingin melestarikan budaya ukir relief di Senenan itu. So, that this valuable skill does not just remain a memory. Cultural wealth that should be preserved and developed is now starting to be abandoned by the house. A question rises, how long will the carving art of Senenan village survive? Of course, this cultural heritage cannot be lost with the time. It all depends on us, who must care for preserving the culture from generation to generation. We really have to thank Mr. Abdul and Mr. Kartono, who continue to trying to maintain the existence of this Jepara Trussa weaving and relief carving that will not be lost by the era of the era and will continue to make pride the name of Jepara City.